Pas èmodin para èbhu, bâdâ sabâgiyân beredar kiyaè èkotanga. Ta' osa. Kiyaè èsempa, ta' osa, ta' osa sempa. Ta' osa, ghellâ' napa kacalana dâlem, ta' osa. Mangkèn, mangkèn, mangkèn ghâllu, mangkèn ghâllu. Mangkèn. Mangkèn, mangkèn, auladin. Pèrengngaghin para èbhu, torè jhâ' buwèm-buwèn. Jhâ' buwèm-buwèn. Bâdâ sabâgiyân tempat ka'dinto, mayyit binè' ègincuin. Èbeddhâ'in. Èsiduin. Nèka kalakowan napa nèka? Pèrengngaghin tako' takerjhât sènga' bâdâ lakowan ka'dinto. Memang, pèrengngaghin, pèrengngaghin. Kanjeng Nabi ma'nana hadis nèka. Bâdâ hadis, carèta'aghin. Pèrengngaghin para èbhu. Pèrengngaghin. Sabâgiyân hadis dhabuwâghin, "Isna'u bi janaizikum kama tasna'una bi arosikum, bi aroisikum." Nganèka lafal hadis. "Isna'u bi mautakum kama tasna'una bi aroisikum." Nganèka ma'nana lafal hadis. Ca' Madhurâna sènga', yâ, mayyiddhâ kakè lakonè tongghâllâ kakè alako dâ' mantan-mantanna kakè. Nèka bi' ulama, ulama kèro nyarèn rèng awam la aprediksi kaadâ'. Dâ' rowa mantan siduin, siduin kèya kèna. Dâ' rowa mantan menyet, aghâlânon, beddhâ'in, beddhâ'in kèya, gincuin, gincuin kèya, adâ' apontang mayyit, tarètan. Nèka hadis sanajjhân riwayataghi pambhârâng para ulama, tapè artèna, pèrengngaghin para èbhu nèka. Artèna hadis ka'dinto, tako' sampèyan mèreng, onjhâ' gincu ollè, rowa ca'na hadis, "Isna'u kama tasna'una bi aroisikum." Nèka èmodin torè jhâ' ma'naè dhibi', kembalilah dâ' nassa para ulama. Bi' ulama bâkowa artèna, mantan soro pabersè, nèka ma'nana. Mantan soro pabersè, soro nèka, sanèka jhughân mayyit pabersè. Mayyit mantan ghellâ' èbeddhâ'in ro'omin, mayyit jhughân ro'omin. Tapè om-ro'omma mayyit bânnè sidu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila jami'i masyayikhina wa masyayikhil Islami ajma'in. Amwatina wa amwatil muslimina kaffa ammah. Ala niyyatil hifdhi wassalam wa qada'il hawaij wa taysiril umur. Wa taysiril umur wa insyirahis sudur wa qada'id duyun wal hifdhi minas surur. Wa ala kulli niyyatin salihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, sadhâjâna para jamaah rutinan tajhizul mayyit, para bhâlâ tatangghâ, para tarètan, para seppo, sadhâjâ para seppo kampong Dhisa Bancaran. Sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, pojhi sokkor kaagunganèpon ajunan Allah. Kita bersama berkumpul apolong è saat malem mangkèn ka'dinto sè kalèma' kalèèpon. Alhamdulillah, telah kita bahas pertama, semua dari pertama ka'dinto tentang kadhi napa orèng, tata kramana orèng nyandhâ' dâ' orèng sakè', sarta tata kramana orèng sakè', sarta solat orèng songkan, orèng sakè', sarta tata kramana nyandhingin orèng anaza', sampè' dâ' kalastarè anaza', proses antara anaza' sampè' sabellunna èpandi'in. Kadhi napa anjuran sè la kalè èanjurraghi è dâlem syariat Islam. Bân alhamdulillah, neng papanggiyân sè katello', sè kaempa' kalèpon, kita membahas serta praktek tentang pamandiyan mayyit. La samangkèn ka'dinto, mayyit para tan-tarètan sadhâjâ, para bapa', para èbhu, kawâjibhân sè salanjutèpon èngghi ka'dinto, mayyit ka'dinto wâjib bundu'. Sebelum kami praktek, lengkap sadhâjâ, Kak. Kita praktek insyaallah mangkèn. Cuman sebelum èpraktekaghin, kami ada beberapa materi sè penting untuk èpahamèn otabâ èpèrèng sareng kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Èmodin. Orèng abundu' mayyit ka'dinto nèka hokomma macem tello'. Hokomma abundu' mayyit nèka amacem tello'. Dhâbuna ulama sè partama nèka wâjib. Wâjib bundu'. Mon lo' èbundu' dhusa tan-tarètan sadhâjâ kaulâ bân ajunan. Pasèra sè wâjib bundu' ka'dinto? Nomer sèttong sè wâjib èbundu' ketika sè matè ka'dinto sè sèdhâ mayyiddhâ, mayyiddhâ rèng Islam, sanèka jhughân orèng kafir sè ahokom kafir dhimmi. Kafir nèka bâdâ duwâ' neng kita. Secara umum, pernah. Bâdâ rèng kafir ka'dinto kafir harbi. Kafir harbi ka'dinto kafir sè merrangè dâ' rèng Islam, matè'è dâ' rèng Islam, ajhâjhâ rèng Islam kalabân tèngka lakona. Nèka koca' kafir harbi, tarètan. Sè nomer duwâ' bâdâ kafir dhimmi. Harbi ko kafir sè merrangè. Ketika situasi perang, maka rèng kafir sè aperrang bi' kita, nèka koca' kafir harbi, kafir moso, kafir sè merrangè. La bâdâ kafir dhimmi, kafir dhimmi ka'dinto rèng kafir yang hidup berdampingan dengan rèng Islam, sè lo' merrangè, ta'ayush silmi, hidup berdampingan dengan damai dengan rèng Islam ka'dinto. Nèka koca' kafir dhimmi. Lah, ketika bâdâ orèng kafir dhimmi, sèdhâ kawâjibhân dâ' rèng Islam, subhanallah, nèka aghâma Islam. Lo' èbâghi sokor bhendhem ghâlânon. Tapè wâjib dâ' rèng Islam abundu' dâ' rèng kafir dhimmi, sanajjhân ghellâ' sènga' lo' ollè bhâjhengngin karna non-muslim. Ta' wâjib pandi'in, bânnè Islam. Tapè saten-pontenna mereka ka'dinto insan. Mereka ka'dinto manossa. Kita sè la kala hidup berdampingan dengan damai, andi' kawâjibhân untuk abundu'. Dhâddhi sè wâjib abundu' ketika ghellâ' orèng Islam. Mon èmot neng pamaparan sè è adâ' tentang du'a mamandi'in mayyit. Èsebbhuttaghi è adâ' Pak Narto, mayyit ka'dinto mon la kalowar ka attas 6 bulân dâri kangkangnga rèng seppo, baik odi' otabâ matè, bhâji' kènè' 7 bulân, ghâi, 6 bulân satengnga, napa polè 9 bulân, normal. Ketika èlahèrraghi bi' rèng seppona ka attas 6 bulân, kalowar matè otabâ kalowar odi' nèka wâjib empa'. Sala sèttong sè empa' wâjib bundu'. Artèna nomer sèttong, hokom wâjib bundu' ketika ada tulisan dari para ulama, "Wajaba lil muslimi." Wâjib ketika mayyit Islam, sènga' bânnè kodhu rèng rajâ nèka la. Termasuk mayyit Islam ka'dinto na'-ana' rèng Islam. Ketika ghellâ' èlahèrraghi ka attas 6 bulân, sènga' wâjib bundu', wâjib bhâjhengngaghi, wâjib pandi'in, wâjib bhendhem. Dhâddhi nomer sèttong sè wâjib bundu' rèng Islam. Mayyit Islam ka attas 6 bulân èlahèrraghi. Termasuk orèng kafir dhimmi. Èbhâdhin, èolang sanaghi, sè wâjib pandi'in nèka sè partama, pasèra? Nomer sèttong rèng Islam. Sè maksod rèng Islam ka'dinto, para èbhu, rèng Islam sè èlahèrraghi ka attas 6 bulân secara umum mutlak. Odi' matè ketika 6 bulân ka attas, wâjib bundu'. Koma, termasuk rèng Islam ka'dinto sè èlahèrraghi sabellunna 6 bulân, tapè lahèr odi', wâjib bundu'. Koma, termasuk sè wâjib bundu' lahèr sabellunna 6 bulân, lahèr matè, tapè abentuk manossa. Dhâddhi bânnya' sè maksod ka'dinto. Ketika sampèyan nolès ka'dinto, nomer sèttong sè wajib onto' rèng Islam. Dalam kurung bhâsa rèng Islam, nomer sèttong sè lahir ka attas 6 bulân secara umum. Koma, yang dilahirkan sebelum 6 bulan, tapi dilahirkan è dâlem kabâdâ'ân odi'. Wajib onto'. Bahkan nèka wajib empa' padâ bi' orèng rajâ, karena odi' sebelum 6 bulan. Koma, yang dilahirkan sebelum 6 bulan, dilahirkan dalam keadaan mati, tapi berbentuk manusia. Nèka tello' èkoca' rèng Islam neng ka'dinto. Sè maksod rèng Islam bânnè rèng rajâ malolo. Nèka tutup kurung. Termasuk sè wajib onto' rèng kafir sè hidup berdampingan dengan kita. Kita onèng bâri' ketika abâ'na apolong bi' orèng kafir, non muslim, ghân sakè' sonnat sandhâ'. Ghân matè sonnat labâdin. Bahkan mon matè wajib onto'. Mon ternyata keluargana rèng kafir ghellâ' lo' andi' bhârâng sè èbhunto'a. Teppa' dâ' mèskèn. Lo' andi' bhârâng sè èbellè kafan, rèng Islam sakampong wajib aberri' kafan sala sèttongnga ka'dinto. Mon ètorot è dâlem kabâdâ'ân lo' akafan dusa kabbhi bi' rèng Islam nèka tarètan. Nèka aghâma Islam. Subhanallah. Sè nomer dua, hokom monto' ka'dinto sonnat. Èbhunto' èngghi, lo' èbhunto' èngghi, tapè mon bhunto' saè. Pasèra sè sonnat èbhunto'? Bhâji' sè èlahèrraghi sabellunna 6 bulân, è dâlem kabâdâ'ân matè, lo' abhunto' manossa. Dhâghing bunter, dhâghing kenthel. Nèka makè buwângnga lo' anapa, tarètan? Lo' wajib pa-ponapa? Narè terrangaghi neng bab mandi'in. Sampèyan kembali dâ' tolès sampèyan neng bab mandi'in mayit. Ketika bâdâ bhâji' èlahèrraghi sabellunna 6 bulân, kalowar matè, lo' abhunto' manossa, lo' wajib pa-ponapa, kèng sonnat bhunto' bi' bhendhem. Makè lo' èbhendhem lo' anapa ghâlâno? Tapè kan asal manossa. Bi' ulama sènga' jhâ' kor-sokor buwâng, torè bhunto'. Lo' wajib pandi'in, karna lo' abhunto' orèng dhâghing biyasa. Cokop bhunto', sonnat bhunto'. Nèka sè maksod nomer dua. Kapan èsonnataghi mengkafani orèng mayit secara umum? Mayit kan maso' mayit ka'dinto asal manossa. Lahir 6 bulân korang sakonè', ternyata kèyaè lo' abhunto' manossa, adâ' cèthak, adâ' tanang, kèng la dhâghing bunter, ta' sonnat bhunto', kèng ta' wajib bhunto', kèng sonnat bhunto'. Sè nomer tello', hokomma bennang. Bennang ko jaiz, silahkan èbhunto' èngghi, lo' èbhunto' èngghi. Pasèra ka'dinto? Rèng kafir moso. Subhanallah. Orèng kafir dalam situasi perang, musuh kita di luar muslim ka'dinto, ketika matè, nèka bânnè pas haram èbhunto'. Orèng Islam kè andi' kabennangan, katakan bennang, jaiz. Silahkan bhunto' bi' sampèyan, silahkan lo' èbhunto'. Bhunto' èngghi, lo' èbhunto' èngghi. Nèka tello' hokomma orèng monto'. Nèka nomer sèttong. Poin pertama, ulama è dâlem bhunto' mayit. Bâdâ wajib, bâdâ sonnat, bâdâ bennang, jaiz. Poin sè nomer dua yang ingin kami sampaikan, ponapa? Malè kaulâ bân ajunan ngartè, ponapa tan-tarètan sadhâjâ mungkin. È dâlem hokom fikih, saompamana nèka bhunto' mayit, nèka mayit abhunto' nga' nèka. Ada beberapa tahap atau bagian è dâlem bhunto' mayit ka'dinto sè parlo èkaonèngè bi' kaulâ bân ajunan sebagai sènoman. Bhunto' mayit ka'dinto sè partama èkoca' haqqullah, hagghâ Allah. Hagghâ Pangèran, milikka Allah. Ponapa? Sè notobin dâ' ka auratta, bujel bân to'otta. Kaèn sè notobin bujel bân to'ot nèka èkoca' haqqullah è dâlem fikih abhunto' mayit. Andi' Allah Ta'ala lo' ollè paghâgghâr sakalè-kalè. Ca' mayit engko' sèmpaghin cokop. Lah, lo' ollè. Satan bhunten dâri tabu', dâri bujel ka to'ot, nèka hagghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lo' ollè paghâgghâr bi' pasèra'a bhâi. Lo' ollè obâ, lo' ollè makè pas awasiat, la engko' cokop bhunto' akatho'an malolo. Ghellâ' non, ponapa nyamana, bujel èkatèla', to'ot lo' kèla', lo' ollè. Nèka èkoca' istilah ulama haqqullah, nèka to'ot, nèka bujel. Sè notobin bujel ka to'ot nèka èkoca' haqqullah. Tung. Sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ, salebbina dâri to'ot ka soko, salebbina dâri tabu' ka cèthak. Nèka èkoca' hak haqqullah. Èkoca' ponapa nyamana, hakka Allah sè acampor kalabân hakka mayyit. Kaduwâ'ân, èkoca' hakka Allah, sanèka jhughân èkoca' hakka mayyit. Nèka sè nomer duwâ'. Lah, dhâbuna para ulama, ponapa nyamana hakka mayyit ka'dinto sè acampor kalabân hakka Allah, sanèka jhughân lo' ennèng paghâgghâr. Kan mon mayyit secara umum èbhuntu' tello', tarètan. Rambing pertama nè bi' ulama ètafsir, para ibu. Sè notobin bujel dâ' ka to'ot, èkoca' hakka Pangèran, lo' ennèng ganggu gugat. Sè dâri to'ot ka soko, sè dâri bujel dâ' ka nyamana, dâ' ka cèthak, nèka hak kambulan è antarana Allah Subhanahu wa Ta'ala bân hakka mayyit. Yang penting, hakka mayyit bân hakka Allah. Pèrengngaghi, kaulâ bânta hokom dulu. Kèng abânta hokom, prakteknya laèn polè. Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Dhâbuna sebagian ulama, sè dâri to'ot sampè' ghân soko, sè dâri bujel sampè' ghân cèthak, Imam Ibnu Hajar, sala sèttong dâri pakar fikih neng mazhab Syafi'i, dhâbuwâghi, arèya bânnè camporan, arè hakka mayyit bâriyâ. Sè hakka Allah namong dâri bujel sampè' ka to'ot, ittifaq. Karena neng fikih ka'dinto, tarètan, kami hanya ingin menyampaikan, neng ilmu fikih yang dijadikan patokan oleh ulama-ulama mutaakhirin, nèka duwâ', Imam Romli bân Imam Ibnu Hajar. Imam Ibnu Hajar punya pendapat, hakka Allah namong dâri bujel sampè' ghân to'ot. Salaèn ka'dinto, dâri to'ot sampè' ghân soko, dâri bujel sampè' ghân nèka, nèka hakka mayyit, falahu isqatuhu, silahkan mayyit berwasiat, engko' jhâ' bhuntu' ka attassa, engko' jhâ' bhuntu' dâri soko, dâri to'ot ka soko, engko' jhâ' bhuntu' dâri bujel kana', engko' sè pentèng hakka Allah Ta'ala la bâdâ. Bâ' dhusa mayyit nèka, Pak, lo' dhusa mon awasiat nga' ka'dinto. Karena memang hakka jhâng Imam Ibnu Hajar, hak mayyit dâri to'ot sampè' ghân soko, dâri bujel sampè' ghân cèthak. Imam Romli adhâbuwâghi, bhunten. Mon Imam Romli sanèka. Padâ Imam Ibnu Hajar, bujel ghân to'ot, hakka Allah, lo' ennèng paghâgghâr sakalè-kalè. Tapè bhidhâna Imam Romli lebih halus lagi. Imam Romli la, dâri to'ot sampè' soko, arè bânnè hakka Allah Ta'ala malolo, arè camporan antara hakka Allah bi' hakka mayyit. Bâdâ hakka Allah kèya, artèna dâ' remma dhâbuna Imam Romli, makè mayyit awasiat engko' bhuntu' dâri bujel ka to'ot malolo, lo' ollè toro' nèka, tarètan. Pagghun nèka hakka mayyit bân hakka Allah ka attas ka bâbâna ka'dinto, lo' ollè paghâgghâr sama sakalè. Nèka bhuntu'an pertama, neng fikih nga' nèka hokomma. Amma bhuntu'an nomer duwâ', kaèn kan tello bighi', Bu. Nèka kaulâ bânta dâri hokom fikih dhimèn. Bhuntu'an nomer duwâ' bân bhuntu'an nomer tello' nèka istilana ulama èkoca' hakka orèng sè andi' pèotang. Hakka orèng sè toman maotang ka mayyit. Conto, mayyit maotang ka kaulâ, Pak, lambâ' andi' otang ka kaulâ, andi' otang dâ' Pak Hasyim, andi' otang dâ' Pak Bakar, andi' otang dâ' ka Ham. Neng èlmo napa nyamana? Neng èlmo mondu' mayyit ka'dinto, ketika, pèrengngaghi, ketika mayyit andi' otang bânnya'an bi' tirkadda. Bâdâ mayyit andi' tirkat ketika èkrus pèssè, saompamana kèyaè, tirkadda mayyit tana, roma, mobil, lambi, pèssè, bherrâs, jhâ' sakènga. Salon pakanangka engko' lo' patè ngèdingè. Lo' maso'. Jhâ' sakènga. Oh, lo' patè duwât deh. Jhâ' sakènga èpèssèyaghin pèssèna almarhum kèyaè 500 juta. Tirkadda. Tapè almarhum andi' otang, naudzubillah, 600 juta. Berarti otangnga lebbi bânnya' ètèmbhâng tirkadda. Ketika kondisi mayyit otangnga, naudzubillah, bânnya' bi' tirkat, maka lembaran nomer duwâ', lembaran nomer tello', Lo' ollè angghuy kecuali ada persetujuan dari orèng sè toman maotang. Sè andi' piotang. Ca'na Mbah Bakar, "Ènte' ghâllu, Li'. Arè bapa' andi' otang ka engko', tirkadhâ bânnya'an otangnga." Ca'na hokom mon tirkadhâ dhiddhi'ân, otangnga bânnya'an bi' tirkadhâ. Ca'na hokom ketika otangnga lebbi dâri tirkad, engko' andi' hak sebagai orèng sè andi' piotang, sè maotang ghi' lo' èserraè bi' satèya bi' almarhum, la lo' ollè bungkos duwâ', lo' ollè bungkos tello', po ollè messen nga' nèka, Pa', kèngèng lo' apa-ponapa. Maburung lembârân nomer duwâ', maburung lembârân nomer tello', la bâkana ghâbây pèssè marè dhuli nyerra almarhum. Nèka marè ngèsa otang. Tapè kalabân sarat, tirkadhâ sakonè'an bânnya'an otangnga. Amma tirkadhâ bânnya'an, lo' andi' hak orèng sè maotang nyegghât lembârân nomer duwâ', nomer tello', ghi. Amma salebbina dâri tello' lembârân, èrampèyan empa', èrampèyan lèma', èrampèyan ennem, nèka napa ca'èpon ahli waris. Ca'na ahli waris, lo' kèna ayu rampè empa', bi' malè teng-ghântengan. Malè ken-sekkenan, èyatorè, èyatorè, lo' anapa? Hagghâ sampèyan. Ahli waris. Dhâddhi, nèka tafsiran secara ilmu fikih bahwa lembârân pertama, aèssè duwâ' hak, hagghâ Allah bân hagghâ mayyit sè acampor bi' Allah. Hagghâ Allah bân hagghâ mayyit sè acampor bi' Allah. Lembârân pertama, kita ikuti pendapat Imam Romli, mutlak lo' ennèng paghâgghâr sama sakalè. Ca'na mayyit, engko' cokop akatowan lanjhâng, jhâ' toro' tarètan, ta' ollè nèka. Lembârân nomer duwâ', nomer tello', hagghâ orèng sè toman maotang, sè andi' piotang dâ' ka mayyit sè ghi' lo' èserraè, ketika tirkadhâ mayyit ghi' bânnya'an otangnga, mereka semua punya hak untuk nyettop jhâ' buntu' duwâ', jhâ' buntu' tello'. Salebbina dâri duwâ' tello', nèka hagghâ ahli waris. Mon bi' ahli waris la cokop tello', la iyâ bun empa', napa cokop sampèyan? Napa cokop sampèyan? Nèka poin kedua, ponapa nyamana, hokom sè bi' ulama ètafsir neng bab kafan. Sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ èmodin. Orèng ka'dinto, poin ketiga. Pèrengngaghi, nèka penting. Asal dasar hokom, para ibu, asal dasar hukum orèng abhudhu mayyit ka'dinto, dhâbuna ulama, "Tsaubun ya'ummuhu." Sabundu'ân sè penting bherrâtta. Nèka cokop. Nèka asal dasar hukum. Mparèksanè, bârâmpa bighi' bundu'ân mayyit asal dasar? Sèttong. Sèttong abundu' cokop. Nèka asal dasar hukum. Lah, tapè ètafsir bi' ulama ketika pengembangan hukum ka'dinto, ketika bi' ulama èbahas ètafsir. Mon asal dasar hukum sè penting èbundu' sèttong, bherrâtta cokop, tapè èmodin, tapè èmodin. Dhâbuna ulama, mayyit ka'dinto wajib bundu' tello rambing. Wajib. Cèpon sarambing kèya. Nèka asal dasar hukum, artèna mayyit lo' èbundu' sama sakalè dhusa, tarètan. Wajib bundu' sèttong, hagghâ Allah. Tapè èmodin, ada koma, ada tanda petik, ada dalam kurung. Napa? Èmodin. Mayyit wajib bundu' tello' ketika ada dua syarat. Mon ghenna' sarat ka'dinto, du bighi', wajib mayyit ka'dinto bundu' tello'. Ponapa'an? Nomer sèttong, nomer sèttong, mayyit lo' andi' otang sè bânnya'an bi' tirkadhâ. Nomer sèttong, saratna mayyit sè wajib bundu' tello', mayyit lo' andi' otang, sè ka'dimma otangnga bânnya'an bi' tirkadhâ. Ketika ètanya'aghi, "Mayyit bârâmpa tirkadhâ, Ham?" "500 juta, Kèyaè." "Andi' otang?" "Èngghi." "Bârâmpa otangnga?" "700 juta." "Nèka bânnya'an bi' tirkadhâ, Kèyaè." Lah, ketika otangnga mayyit bânnya'an bi' tirkadhâ, neng ka'dinto pèntenranna ghâllu orèng sè andi' piotang, tarètan. Artèna sarat pertama, tong mon mayyit lo' andi' otang sè bânnya'an bi' tirkadhâ. Sè nomer duwâ' saradda mayyit lo' awasiat. Engko' bundu' sèttong la, lo' ollè lebbi dâri sèttong. Mayyit lo' ngoca' nganèka. Engko' bundu' duwâ' la, mayyit lo' ngoca' nganèka. Tidak berwasiat, tidak berwasiat untuk napa? Èbundu' sèttong, dikafani satu, napa, sèttong rambing, duwâ' rambing. Mayyit neng-enneng, lo' awasiat ponapa sakalè. Lo' awasiat soro abhudhu duwâ', lo' awasiat soro abhudhu sèttong, dâ' remma. Ketika ghenna' sarat duwâ', mayyit nèka wajib bhundhu tello'. Èolanga. Mayyit wajib bhundhu tello' mon ghenna' sarat duwâ'. Nomer settong, mayyit lo' andi' otang sè lebbi bânnya'na tèmbhâng dirkadhâ. Mon andi' otang bânnya'an bi' dirkadhâ, kèyaè, mangkèn ghâllu pentèn rana orèng nèka. Mon rana, silahkan bhundhu tello'. Mon lo' rana, pentèn bhundhu orèng patè, tong bhâi. Duwâ' bhâi, toro' nèka orèng sè andi' pèotang. Sè nomer duwâ', mayyit lo' awasiat bhundhu tong, bhundhu duwâ'. Dhâddhi makè mayyit sabiyasa, tarètan. Lo' andi' otang. Otabâ andi' otang kèng sakonè'. Pawasiat, engko' jhâ' bhundhu tello' bhâi, tong bhâi. Duwâ'. Toro' nèka. Nèka wasiat mayyit. Nèka sè partama, bahwa asal dasar hokom abhundhu mayyit sarambing. Tapè tafsir bi' ulama dântè' ghâllu, memang asal sèttong, tapè èngèn mon ghenna' sarat duwâ', wajib bhundhu tello'. Mèlana sacara umum, tarètan sadhâjâ, mayyit lakè' tello lambâr, mayyit binè' tello lambâr. Nèka èmodin. Poin nomor 4 yang ingin kami sampaikan, èngèn apa? Biayana kafan nè dhisèra. Bahkan bânnè kafan malolo, para ibu. Mulai dâri adâ', mandi'in mayyit abhutoaghin ka aèng. Sabun bâri', bukol. Nèka biaya kabbhi. Mandi. Biayana sè mondhu', kafan, kapas, ghâlânon, cendhâna. Biaya kabbhi. Nèka ngala'aghi nèka imma nèka. Sè nomer tello', napa nyamana biayana mungkin la kala bhuto tempat kaangghuy nyalattaghin, ternyata lo' nemmo bhâjâng. Sè èsalattaghin lo' bisa, saompamana, saompamana. Dâ-bâdâna tempat orèng naghi nyèwa. La tang langghâr lo' ollè kennengngen. Tang tanèyan lo' neng kennengngen. Èbhâjângaghin ka'imma. Bâdâna tempat kodhu nyèwa kan parlo biaya. Termasuk bhendhemma tana. Èngghi ka'dinto alhamdulillah bânnya' tana wakaf. Tapè neng daerah Jhâbâ tarètan, èngghi ka? Naghin mellè, naghin nyèwa, naghin akad sewa pemerintah atau bâng-obângin. Kan biaya. Nèka kabbhi empa' èngala'aghin ka'dimma biaya ka'dinto, ngala'aghin dâri dirkadhâ mayyit. Ngala'aghin pèssèna mayyit, ya, mungkin mayyit biaya dhibi' nèka. Biaya dhibi' ghen-enggen. Oleh sebab itu, bi' ulama, sènga' dirkadhâ mayyit lo' dâpa' ka na' poto, lo' ollè kala' bi' ana', lo' ollè kala' bi' ahli waris, kecuali pamarè ghâllu parembhâghâ empa' nèka. Napa? Biayana aèngnga, biayana kafanna, biayana bhundhu'na, biayana bhendhemma. Mon rèng na' potona ahli waris lo' siap makalowar biaya dhibi', lo' kalowar, lo' bisa nangghung, kaulâ la andi' pèssè, Kèyaè. Silahkan, karena memang bânnè wajibhâ sampèyan, sampèyan, bânnè wajibhâ sampèyan, wahai ahli waris. Bânnè wajibhâ sampèyan. Pertama, wajibhâ napa? Èkala' dâri dirkadhâ mayyit ghâllu. Kala' dhinèka, tapè èngèn, mon sampèyan lo' bisa ngobângè nèka, nèka rèng seppona sampèyan, nèka abhâlâna sampèyan, sampèyan lo' aberri' nèka, sènga' dirkadhâ almarhum lo' ollè du'um. Bilâ, Kèyaè? Kala' ghâllu saokor biayana sè empa', bârâmpa juta, Ka' Ham, biayana aèng, biayana napa nyamana kafan, biayana tana, bârâmpa, dhâggi' buru dirkadhâ almarhum bisa du'um bi' ahli waris. Dhâddhi, èmodin, ollè ka'dimma obâng ka'dinto ngala'aghin dâri dirkadhâ mayyit, pèssèna dhibi'. Kecuali dhâbuna ulama, "Adhu, Kèyaè, nèka aba kaulâ, nèka embu' kaulâ, nèka alè' kaulâ, nèka tarètan kaulâ, torè, pon kafan tangghung kaulâ, aèng ngala'aghin neng somor kaulâ, napa nyamana tana, nèka tana wakaf pon la tumendher neng, la sarènaghin dhâggi' neng tana kaulâ." Ketika bâdâ na' poto nangghung ka'dinto, alhamdulillah cokop, tarètan. Tana apa èyatorèn? Bân nèka sakajhâlân. Amanah kita bersama, alhamdulillah. Bâdâ napa nyamana? Sè noma cokop. Kèng kita malè onèng bahwa sapa biaya kewajiban pertama, kewajiban pertama ngala'aghin dâri dirkadhâ dhibi' mayyit nèka. Mon dirkadhâ adâ', nèka èmodin dhâbuna ulama, mon dirkadhâ tadâ', subhanallah, kembhângnga hokom iki tinggal, kembhângnga hokom wajib ngala'aghin dâri dirkadhâ mayyit. Kecuali binè bi' kabulâna binè. Orèng nèka, Pa', mon andi' binè, maka sadhâjâna nafaka wajib ka lakè. Termasuk mon abinè rèng binè' sè kodhu bâdâ kabulâna. Kadhâng rèng binè', Pa' Bakar, rèng binè' ana' ratos ompamana. Rèng binè' ana' pejabat tèngghi. Lo' bisa odi' kecuali bâdâ pembantuna ko'. Kodhu bâdâ sè atana'aghin, kodhu bâdâ sè nyoroy. Ana' rato nga' nèka lambâ'. Ketika sampèyan abinè model rèng binè' nèka, wajib Pa' Narto bherri'in kabulâ, ghi. Pasèra sè nangghung biayana binè bi' la kabulâna? Lakè. Ketika sè binè' sèdhâ, bi' kabulâna sèdhâ, maka ghellâ' nafakana ka lakè nèka. Kafan kabbhi ka lakè. Dâ' lakèna mayyit. Termasuk nèka hukum, subhanallah. Termasuk sè wajib dâ' lakè. Nèka wajib untuk aberri' kafan bân samacem pasèra. Binè sè la ètellak, kèng tellak sèttong, tellak duwâ' è dâlem idda. Conto, bâdâ orèng binè, lakè binè, tellak sèttong otabâ tellak duwâ'. Tellak sèttong bi' tellak duwâ' nèka hokomma istilah ulama fikih èkoca' tellak raj'iyah. Tellak sè bisa dirujuk, tellak sèttong bisa rujuk, tellak duwâ' bisa rujuk. Lah, èmodin. Rèng binè' nèka, Bu, mon tellak sèttong bi' tellak duwâ' ghi' masih di dalam idda, bhender bânnè binèna, Pa'. Nèka haram pèsa ponan, nèka bânnè binè. Tapè secara batin, nèka ghi' ahubungan lakè binè. Wajib bâlânjhâin salama idda. Wajib berri' roma salama idda. Conto, bâdâ orèng lakè binè atellak, molè kakè ka romana bhing, "Lè', bi' sè binè'." Molè sè binè' ka bapa'. Ternyata, ya, Pa', lah, kakè lo' neng dinna', lo' ollè neng tang roma bhing. Kakè lo' ollè neng tang roma. Nèka sè lakè wajib nyarèaghi roma untuk siwana, tarètan. Mon bi' bapa' iyâ kèng neng kamar dinna' ola' kèng ngèwa bhing. Sèra sè wajib ngajhâr, lakè sè nellak ghellâ' nè. Salama masa idda. Termasuk, subhanallah, masih è dâlem bab idda ka'dinto, idda mon matè. Conto, lakè binè tokar rajâ, tokar. Naudzubillah, tokar, tellak. Tellak sèttong, tellak duwâ', raj'i. Akhirnya napa? Dalam masa idda, matè sè binè, nèka awaris la dâ' sè lakè. Ollè warisan. Sè binè matè, sè lakè ollè warisan sè binè. Rèng lakè mon matè binèna, pas sè binè lo' toman andi' ana', ollè saparona dhunnyana sè binè. Hayallaghi para èbhu, tokar rajâ, Pa'. Naudzubillah. Sè binè kaya miliaran. Kakayaanna sè binè 10 miliar saompamana. Tokar, tokar, tokar rajâ tellak sèttong. Ghi' lo' marè aidda matè sè binè. 5 miliar nèka andi' lakè. Ra-kèra èbâgi mon la marè tokar. Hah, lo' èbâgi, Pa'? Enga' nèka hokom. Nèka hokom. Nèka hokom. Artèna rèng tellak sèttong, rèng tellak duwâ', raj'iyah, termasuk nga' nèka tellak tello' kèng ngandung. Al-ba'inul hamil, dhâbuna ulama. Tellak tello' kèng ngandung nèka wajib sè lakè abiayaèn romana, nafakana salama masa idda. Kembali dâ' kita bahas artèna. Mon bâdâ orèng binè tellak sèttong matè è dâlem idda, sèra sè wajib nanggung kafan? Lakè sè nellak nèka. Subhanallah. Sèra sè wajib nanggung sadhâjâna biaya sè empa', molaè mandi'in, afonto, majângaghin, napa polè tong apendem mungkin parlo biaya sè majângaghin sèra. Sè empa', sè lakè sè nellak nèka. Èmodin, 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 èmodin. Dhâddhi kaulâ abiaya abahas napa poin nomor 4. Sèra sè wajib abiayaè nomor sèttong dâri tirkata mayyita, kecuali mon mayyit binè, ka mayyit binè bi' kabulâna binè, nèka wajib dâ' lakèna. Kecuali polè orèng mon matè è dâlem masa idda wajib dâ' sè lakè. Lamon sè lakè adâ', Kèyaè. Sè lakè adâ', lo' nemmo nèka adâ' sè wajib, pasèra? Sèra, sarè sèra sè tanggung jawab di masa hidup. Pentaghi dâ' rèng seppona, tarètan. Bâdâ orèng matè, lakè, sèra sè abiayana nèka. Nèka sarèyaghin lambâ' taba' odhi' sapa sè abâlânjhâin. Nèka andi' kawâjibhân untuk mellè kafanna. Mon lo' andi', adâ', adhu Kèyaè, nèka sèdhâ. Lakè nèka lo' andi'. Nèka rèng lakè' sowan, otabâ binè nèka lo' andi' lakè. Ènyarèyaghi dâ' orèng sè wajib anafakaè adâ' semasa hidup, sebatang kara. Pasèra sè wajib ka'dinto nyarèyaghi wakaf tentang pengafanan. Sè mon neng kottha ka'dinto bâdâ wakaf tentang tajhizul mayyit, beliau sandi' yayasan tentang kewajiban nèka, dhika wajib makalowar kafan, wajib makalowar kapas. Mon adâ' wakaf tarètan, wajib ka tatangghâ kabbhi sandi' pèssè sombhângan. Nèka terakhir poinna. Ketika bâdâ orèng terlantar, sèra sè wajib mellè kafan, rèng Islam è kampong ka'dinto kodhu sombhângan. Nèka intina. Lah, èmodin tan-tarètan sadhâjâ. Poin nomor 5, kita masuk dâ' inti. Orèng ka'dinto, mon abhunduwâ mayyit, èmodin. Dhâbuna para ulama, palèng saè kafan ka'dinto, ghâlâ non, jhâ' ghus-bhâghus. Mèla kafan sè angghuy bâbâ neng sènowan cokop, Kè. Cokop nèka para èbhu. Ghâlâ non kain katun kasar. Mon pas ngala' sè ngoronnap, nèka makruh. Ta' saè. Anapa? Karna ghâlâ non, dhâbuna ulama, arè kèng ghâbây, ghâlâ non. Ghâbây bungko sabâtang, tarètan. Untuk napa ngala' sè ghântheng? Tinggal angghuy dhibi' bi' sampèyan sè ghântheng. Soro jhâ' sè ghântheng bi' ulama sè biyasa. Bahkan bi' ulama mungkin bâdâ sè laju kombâ bi' sè anyar, kèng maghântheng, kèya. Nèka bâdâ kafan neng roma ghulâ, nèka kèng kombâ. Mellè kèng langghâr sè neng toko, tinggal sè laju nèka kombâ. Nèka lebbi saè. Tapè èmodin, sala sèttong dhâri sonnat kafan, sonnat ro'om. Anapa nyamana, Bu, mon dâ' dupa, è bârâmma nyamana? Sonson. Sonson, Bu. Sonson, sonnat sonson, kè, mon abhânta sonnat, ngala'aghi dupa sè ghântheng, sonson ka labun ka'dinto. Bân èmodin tan-tarètan sadhâjâ, sala sèttong dhâbuna ulama, ka labun ka'dinto, rèngkessa mon abhânta, Pa', sè pentèng tello' lambâr mon lakè'. Mon lakè' lè'-alè' sadhâjâ, tello' lambâr bungkossaghi. Nèka marè poran. Amma binè' ghâmbhârrâ tello' lambâr kèya, kèng lambârân pertama dhâddhi sarong, dhâddhi lambhi korong, dhâddhi kodhung tello'. Dhâddhi lambârân pertama sè cekka' ka bâdân mayyit binè', kodhungin, lambhi korongin, sarongin è dâlem, pas bhundu' du lambâr. Nèka mon binè'. Lah, palèng saè tan-tarètan sadhâjâ dhâbuna ulama, kaèn nèka tello', sè palèng lèbâr ampar bâ-bâbâ. Bahkan soro bi' ulama, soro sonsonin pas taburin, napa, apa kaham? Cendhâna. Ha, ngartè. Dhâggi' labun sè nomer 2, sè nèka jhughân amparan nga' nèka. Terros labun sè nomer 3. Tapè subhanallah, adâ' bâ-abân è Madhurâ, Allahu a'lam mon è Jhâbâ. Bâng, bâng, nèka mon è Jhâbâ bâdâ, Pa' Bakar. Bâdâ kèya. Èngghi, kita nang fokus Madhurâ. Madhurâ, masya Allah, bâdâ bâng-bâng tarètan. Sala sèttong, dâ' ru-ghuru. Bâdâ èngghi, Bu. Ah, bâdâ jhughân, alhamdulillah. Kan sebagian tempat adâ' nèka, nah, artèna bâdâ bâng-bâng, bânnè wajib la, nèka artèna. Artè, sè pentèng tello' lambâr, bânnè kok kodhu bâng-bâng ajâ, mè' adâ' bâng-bâng kalèro. La, bhunten. Kèng èmodin, sabbhân-sabbhân lambâr terro notobhâ dâ' bâdânna mayyit sakabbhiyânna. Sabbhân lambâr. Lah, bi' ulama dâ' neng kita è Madhurâ ka'dinto èmodin, Allahu a'lam. Kaham, mon mayyit enga' rèya, engka' Pa' Bakar, neng ka'dinto dâ' napa carana ngokor, ghi? Èokor dâ' emma sè engka ghellâ' bâdâ kaèn, lebbina rampa biyasana, kan? Ha, nèka lerres. Padâ bi' sè parèng abdhina, sala sèttong ètèngghina Pa' Narto, dukelan. Karna sanèka, dhâggi' dukelan, okor ghâllu dâri bungkel, dâri soko ka'dinto, sanèka kaham. Ya kan, kaham? Èokor kana' sampè' dâri ka'dinto sampè' ka cèthak. Paèmbui dukelan, sanèka kan? Nah, nèka saè, nèka padâ sareng sè èkonèng abdhina, dukelan. Dâ' emma dukelan, dhâggi' san yersèt, nèka di sakelan ka'dinto, sakelan ka'iyâ. Nèka mon ngokor alè'-alè'. Pas bahasa tèmor koca' dhâmpèng, kè bâng-bâng nèka dhâmpèng ca' tèmor. Biyasana dhâmpèng ka'dinto èyatorè, ghân kamma, Bang, mon ngabâi ka Ham, dhâmpèng ghân ka'dimma okor, Pak Bakar? Lè'èr dâ' ka'dinto. Lè'èr, èyatorè, èyatorè, lo' anapa? Karna dhâmpèng ka'dinto èstona, kèng malè masèkek ka'dinto, ghi. Malè dhâddhi kancèng, para èbhu. Wèla kadhâng adâ' dhâmpèng lo' anapa. Bân mèlana kaulâ tanya'aghin, tinggal mungkin la kalèghân ka'dinto jhâ' obâ. Kita sepakati. Lo' anapa, lo' anapa? Kèng sabâgiyân tempat, nèka jhughân abi' bânnya', nèka biyasana kan sakèlan, ya. Sakèlan dâri koncong sè dâ' ka mayyit. Nèka paèlebbin lèma ghârighi'. La, dâri lèma ghârighi' nèka mon normal loros koncong kopèng, ghi. Dâri ka'dinto dhâmpèng ajhâlân, nèka sekitar 70, 80 senti. Paterros sampè' ka to'ot, sekitar sameter 20, sekitar ghân to'otta mayyit. Èokorraghi mangkèn ghân to'otta. Nèka lanjhâng. Dhâddhi mon ka'dinto dhâmpèngnga cokop ghân napa nyamana? Ghân patakbiran, namong ka'dinto. Dâri Ghân sanèka, takbiran ko sanèka? Èngghi. Nèka takbiran maksodda? Patakbiran ka'dinto. Sè bândhâ kèbân. Èngghi. Dâri lè'èr sandhâ kèbân. Kèbân kantos dâ' bâbâna. Kantos ka bengko. Èyatorè, èyatorè. Ampon jhâ' obâ. Èngghi. Nèka saè, sè, Pak. Kan nèka sè angghuy kita. Èngghi. Lo' anapa? Hah? Èngghi lerres, karna mon mayyit rajâ sanèka jhughân pelengkongan rajâ mangkèn. Ngartè? Manabi ngèrèng langsung praktek ka Ham. Aan, tegu'an. Pak Bakar ngèrèng, serius biyasa anu, ghi. Èmodin ampar dhimèn. Ngibâ tèkèr. Oh, bismillah, torè. Nèka samporna kèkè mandhâr lo' noro' abâ'-abâ'na. Ya Rob, ya Rob. Èmodin lè-alè khusussa, lè-alè, tan-tarètan ngodâdhân khusussa èmodin. Dhâddhi pertama, nèka sala sèttong sajjhâna seppo mapolong malè kita padâ onèng, tarètan. Sabâ' nga' nèka ghâllun. Bân èmodin kami tegaskan kemarin, Kèyaè, è buntu'na nang pabhâjâng, nang pamandiyân, nèka kèng lèncè kènè' la. Bân ngastètè, napa è buntu'na nang roma? Mon karana roma orèng karana lo' dhân-bâdhân, dhân-bâdhân neng najis, tinggal buntu' neng ka'dinto, kor kita seppa', teppa' ajâgâ dâri aèng bân samacemma. Napa è buntu'na neng ampèrra roma, èyatorè. Tapè ngastètè orèng sè ngatèng dâri pamandiyân, jhâ' pongghâ semmènan, ghi. Nèka kotor kabbhi dhâggi'. Pa nomer dua, neng semmènan, tolong tabirin. Jhâ' buntu' è adâ'na orèng, ghi. La, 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 jhâ' buntu' è adâ'na orèng. La. Èmodin. Ka'dinto sè èmaksod manabi anu, ampon. Ah, mangkèn. Dhâddhi, lè-alè sadhâjâ kita pahamin, Seling. Nèka dhâmpèng nyamana. Angka'-angka' nganè ghâllun. Nèka dhâmpèng kabbhi, lè-alè binè', tan-tarètan, ka'-kaka', bu'-embu', nèka dhâmpèng nyamana. Bâng-bâng. Dhâddhi partama mon nyabâ, sabâ' ghâllun, napa nyamana tèkèrra, pas siapaghin lèma' talè, lèma' ghi. Dhâggi' lèma' è attas tong, nang bâu, bâu, ha? Nang ka'dinto duwâ', pa nomer tello' è bengkong, nomer empa' è to'ot, nomer lèma' nang koncong soko. Dhâddhi malè lo' malarat, kita siapkan langsung pertama nganèka dâri bâbâ. Bhender, Pak Bakar? Nganèka. Bâbâna tèkèr. Mon sabâ' è bâbâna tèkèr, malarat dhâggi' sangangka, karna nèka malè. Talèna tèkèr ka'dinto. Ah, talèna tèkèr, èyatorè, èyatorè. Sabâ' pertama, dhâmpèng sabâ' bun kanan. Kanan. Dâri kananna mayyit. Bân èngèn, èmodin. Wa yudha'u kama qablahu ilal qiblah, dhâbuna ulama. Mondu' mayyit pagghun cèthak bâri tèmor, tarètan. Mondu' mayyit pagghun cèthak bâri tèmor. Kèng nèka malè sampèyan lo' sèngsal. Kaèn pertama, dhâmpèng bâdâ è kananna mayyit. Lerres, Pak Bakar? Mara sabâ' ka'dinto ngibâ sandhâna, ghi. Ayo, ayo, ngapa ya sana Bang praktek, Kang? Nèka kita persiapkan nèka ghâllun. Hayalaghi nèka neng luwarra pamandiyân. Mayyit dâri ka'issa' dhâggi' atèng dâ' pamandiyân, ghi. Hah? Dhâddhi pertama siapaghin. Ayo, ayo, bismillah, buburin. Èmot mangkèn, kèn, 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 kèn. Tunggu dulu, Ham. Terus, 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 terus. Sala sèttong dâri bhârâng sè èanjurraghi para ulama, nèka bânnè hadis, tapè nèka adatus sholihin. Adatta para auliya, para sholihin, molaè dhimèn, asrul qadim, molaè dhimèn nèka èlampanè. Bahwa neng kafanna mayyit abâ' ngattas ka'dinto, èngallaghi aèng Zamzam, ètolèsè, "Allahu wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh." Nèka ètolès ka'dinto. Dhâddhi neng kafanna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Patolès kananna, "Tawajjah haitsu syi'ta." Patolès kacèra, "Fa innaka mansur." Jhelling neng tolèsan neng lafal. Segitiga Khatamun Nubuwah. Dhâddhi, tolès nga' nèka persis. Baik ètolès segitiga otabâ ètolès kabbhi, sè pentèng lafalla tolès, cokop. Sabbhân labun ètolès nga' ka'dinto. Termasuk sè èlampanè èberri' Khatam Sulaiman. Onèng Khatam Sulaiman, tan-tarètan sadhâjâ, mangkèn nèka dokumentasi sampèyan èberri'na kaulâ. Khatam Sulaiman ka'dinto bintang, pas alif-alif sabhârângnga nèka. Hah? Nèka lampanna para ulama, soro tolès neng napa nyamana? Neng labun, sabbhân labun kalabân aèng Zamzam, bân jhâ' tolès kalabân spidol, lo' malè lo' lontor spidolla. La, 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 lolè. Lolè. Tolès bi' aèng Zamzam, sakèra dhâggi' sangkerrèng lo' alampat. Dhâddhi, ngangghuy Allah wahdahu nèka lampana para sholihin, sanèka jhughân Khatam Sulaiman, sabbhân kafan. Dhâggi' marè tolèsin, buburin ka Ham. Ah, nga' nèka lali, buburin nga' nèka. Buburin abhi. Pon, pon, kol la bâdâ. Langsung ngala' sè nomer 2. Kafan sè nomer 2. Aan, syuting abhi pakai apa tao, kan? Nèka èmodin, nèka bâng-bâng bâdâ neng kanan. Akhir ghâllu. Pas kanan polè. Labun sè nomer 2, dhâmpèngnga sabâ' è kacèr. Nèka, para èbhu, nèka sabâ' è kacèr, nèka lakè' ghâllun. Sabâ' è kacèr, nèka. Tolèsin polè nga' ghellâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wahdahu la syarika lah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Ca' Madhurâna. Allah Maha Sèttong. Kanjeng Nabi utusan Allah. Tawajjah haitsu syi'ta, kakè berangkat kamma bhâi. Fa innaka mansur, panjhennengngan ètolongè Allah. Nèka artèna lafal. Dhâddhi du'a, tawajjah haitsu syi'ta, berangkat kamma bhâi kakè. Fa innaka mansur, kakè ètolongè bi' Allah Ta'ala. Du'a, napa kalèrona kita nolès du'a? Bân lo' ètolès bi' spidol. Zamzam. Èyatorè. Pas bubur polè nga' nèka. Bubur nga' nèka kabbhi. Nèka kaèn nomer 2 jhâ' kaloppaèn, nèka sampo tabhâlik bâbân. Nèka na, subhanallah, jhâ' tadâ' rèng seppo kona, dhâddhi pertama ka kanan, nomer 2 ka kacèr, nomer 3 ka kanan polè. Lo' anapa? Lo' anapa? Tapè èmodin, nèka è ka'dinto' dâ' emma, Bu, paham. Untuk ngokor dhâmpèng, nèka kan ngangghuy ngokor mayyit, kè. Dhâddhi, cokor-sokor abelli bâng-bâng, okor ghâllu mayyit. Dâri ghâlânon, napa dâri ka'dinto' ghân ka'iyâ? Dâri ka'dinto' ghân to'ot. Okor, sèngghâ lèbâr biyasana bârâmpa rata-rata lèbâr tadâ' katantowan, kè. Tadâ', tergantung. Tergantung mayyit. Tergantung mayyit. Mon rajâ noro' rajâ. Èmodin. Terros. Lah. Mangkèn, mangkèn. Dhâddhi kita siapkan, kita siapkan, adâ' talam, enggak, Ham? Nèka talam kala' nèka. Dan badan, dan badan. Hayallaghi talam bâdâ dus. Dhâddhi malè lo' rèpot, li'-ali' sadhâjâ tan-tarètan, nèka ngakhèri talam nga' nèka. Ngala'aghin kapas bânnya' karna èsabâ' dâ' mayyit. Ah, bubur kah, bubur, buburin, buburin, buburin. Cendana. Hanut. Beri cendana kabbhi. Terros bânnya' satalam dhâggi' sabâ' ka matana, ka manèngalla mayyit, sabâ' dâ' kopèngnga mayyit, sabâ' dâ' ka pa'-dâpa'na mayyit, sabâ' dâ' budina soko dhâggi' terrangaghina. Kèng kita sebelum entar dâ' ka mayyit, nyamaghi nèka lè nyaman nyabâ'. Cokop anèka, apa polè, Kak Ham? Sè dinna'. Kapas ka'dinto pas. Bengkong, bu-rabu. Kesokan. Ayo, ayo sabâ'. Lo arapa èyatorè? Rajâ. È bâbâna. Marhaba. Èyatorè, èyatorè, bâ'na lo anapa rèya? Anu, pon biasana kadhi ka'dinto. Èyatorè. Melet ka'dinto, Kiai. Manabi ka'dinto, èjhâi'. Èjhâi'. Èjepit. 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 Karana biasana neng pamandiyan sè èbhuntu'. Lo anapa èyatorè? Itu èjepit. Jepit, mah. La, la, la. Sè dâ' mayyit. La, la, ta' osa, ta' osa. Ka'dinto biasaèpon. Oh, aèng, ah. Ah, èyatorè. Karena memang secara umum, artèna mon nyarè nas, aèng mawar, tadâ'. Tong ghellâ'-ghellâ' lafal tadâ', ghi. Tapè kafan ka'dinto èanjurraghi bi' ulama soro paro'om. La napa ghu nèka? Kèng bi' ru-ghuru sè nga' cong, jhâ' ngangghuy kembhângnga. Kembhâng odi'. Paèbur kembhâng odi'. Anapa? Tako' kerrèng, san kerrèngnga mayyit, ampo malekkas bâceng ka mayyit, ghi. Karena nèka bessa nèka. Kembhâng odi' bessa, ghi. Angowan nga' nèka, nah, èyatorè pasèng kaham. La napa? Ah. Terus, terus, terus. Lo, lo, niku nganti titik, ghi. Op. Kèng mawar, ha? Non alkohol kali. Aèng mawar nih. Nèka mon ècampur bi' aèng ènom, ayo nom nyaman. Nah, nah, jhâjhâl, jhâjhâl, kèng pacellep. Nèka ghulâ aèng mawar. Dhâddhi aèng mawar campur bi' mènnya'. Nèka aèng mawar ka bâbâna. Subhanallah. Ternyata aghâbây mènnya' rèng matè nèng ya. Mangkèn ghâllu. Dhâddhi, Mudin, nèka hayalaghi, angka' ghâllu kabbhi. Angka' ghâllu kaham. Angka', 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 Kaisa. Ah, pon, pon, pon. Mayyit bi' kaya. Nèka hayalaghi nè pamandiyan. Nèka hayalaghi nè pamandiyan, lho. Èngèn lè'-alè' sadhâjâ, mayyit mon la marè bersè'èn, marè pandi'in, sènga' jhâ' bukka' pagghun bi' rorop sè ghellâ'. Pas èngèn jhâ' buntu' è dâlem kabâdâ'ân, bas. Kodhu lap. Napa nyamana? Andhup, pakerrèng, lebbi-lebbi rambut. Ah, ngartè. Bi' ulama neng Kanjeng Nabi lambâ' rajina pottrana èangghi', ghi. Ah, èangghi'. Èangghi' tello' neng hadis. Tapè temen ulama, napa ca'èpon rambut? Sè penting parapi, parapi, dhâggi' angghi' sèttong, angghi' duwâ' dan bâdân. Kèng jhâ' bâbbâr, ghi. Soro talè'èn paghânteng. Soro napa nyamana, parapi. Èmodin, èmodin, èmodin. Dhâddhi, marè èpadâ ka'dinto, marè ètalè'èn kabbhi, napa nyamana, marè ègessot kabbhi, mayyit ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ, sonnat berri'in kapas. Sadhâjâ lobângnga berri' kapas. Kopèng, berri' kapas. Adâ' kapas, Kaham? Ayo. Tapè èparèngè ka'dinto biyasa. Ah, terros èyatorè. Èyatèng ghâllu, ha? Ayo, èyatorè. Dhâddhi marè èandhughin, èmodin nèka saè, berri' kapas rajâ, paloros bengkongnga. Nèka saè nèka. Talè'èn. Ha, sakanan. Lah, èmodin. Rajâ, kan? Dâ'emma kapas mon biyasana sè èangghuy dinna', Kaham? Èparajâ, èpalèbâr, pas ètalè'èn, kan? Èyatorè, dhâddhi kaulâ andi' duwâ' cara dâri ru-ghuru. Dhâddhi tan-tarètan sadhâjâ, è kètab neng mata ka'dinto soro kapas laèn, nganèka. Oke, sebelum ditutup. Ah, ngartè, Kaham? Kapas mata ghâllu berri', Ka'. Oke. Ayo, adâ' berri'. Mata, tapè adâ' cendhânana. Adâ' cendhânana. Èlong, èlong, Kaham. Èlong. Mata. Kopèng, èlong, lèsan, jhâ' kaloppaè la. Kah. Iyâ, paghântengan, Ham, arè, bah, dâmma rè, Ham. Ah, toib, toib, toib. Èngè la, lè'-alè', panèngal para èbhu, èlong, kopèng, lèsan. Nèka bherri' kapas kabbhi, tapè èngèn tanpa cendhâna. Dhâggi' marè nga' ka'dinto. Èngkèn, èngkèn. Èngkèn halun. Dhâggi' marè nga' ka'dinto, pas samowa berri'in. Nèka sangghuy cendhâna. Ayo, Ham. Samowa berri'in ala wajhihi ma'al hanut, temun ulama. Dhâddhi, Rogi sè ènoman lagi. Mangkana lagi sambi molè, ya. La, bânnya' ghâllu dhiddhi' bhâi, Ham, semua, semua, semua. Dhâddhi, modin, jhâling, jhâling, tan-tarètan sadhâjâ panèngal, èlong, lèsan, kopèng, sompet bi' kapas, parapi. Padâ ghi' ngala'aghi rajâ nga' ka'dinto, totobhâ samowa. Nèka sè soro buburin cendhâna. Cendhâna. Ah, nga' nèka. Nèka èmodin bhânteng nga' nèka bi' ulama, "Wa yusyaddu alaihi bi khaitin." Manapa ètalèn lo' anapa nèka? Ngala'aghi lembârân sakonè', mon kèrana lo' cekka' èatorèn. Ah, èatorèn, talè'èn biasa, talè ka Ham. Nèka, nèka. Kèng bhândhâ nèka. Biasa semua lebar tali. Èatorèn, èatorèn, èatorèn. Bânnè kasam. Èngghi. Akoca'an. Mayyit akoca'an. Dhâddhi, modin nga' nèka. Sè nomer duwâ', sè sonnat bherri' kapas, dhâpa'an mayyit, wa ma baina asabi'il kaffain. Nèka. Dhâddhi lat-sellada bi' padhâpa'an, nèka bherri' hanut. Bherri' napa nyamana? Bherri' kapas bi' cendhâna. Ah, ngartè. Neng ka'iyâ. Dhâddhi la bhâbungkos nga' napa nga' sampèyan ghi' bherri' lè'-alè' nga' nèka. Pamerghem kapas nga' nèka kanan kacèr. Ah, iyâ. Dhâddhi lat-sellada makè nga' nèka para èbhu kapettong. Enga' nèka, umpamana bârâjâ nga' nèka kan bisa sèlataghin nga' nèka. Sèlataghin nga' nèka bisa sèttong la napa? Bisa sèttong nga' nèka. Malè ghântengan ghi. Nèka bherri' lat-sellat kon ka'dinto. Bânnè kèng sanèka malolo artèna. Tapè wa ma baina asabi'il yadaini, dhâbuna ulama, antarana ghârighi' tanang sè duwâ'. Dhâddhi bherri' nga' nèka pas sèlataghin nga' nèka. Mon sèlataghin kan noro' Bu, sè nyamana? Bu Raudhah. Ah, nga' nèka bherri' kapas sabbhi' ghi' sèlataghin. Sèngghâ tanang ka'dinto negghu' kapas kanan kacèr nga' nèka. Kanan kacèr. Nèka nomer duwâ'. Bherri' kapas ka Ham tanang. Ha, sè nomer tello', è budina, sènga' la, dhâbuna ulama sè èpakadâ' sau'ataihi. Ghâlânon, kamalowan sè duwâ', tarètan. Kamalowan sè duwâ'. Tapè èngèn, tapè èngèn ketika nga' nèka èsaè, jhâ' pas cèlèttaghi ka dâlem. Dhâggi' losa sè abhâjângngaghin. Dhâddhi, totobhin, cokop totobhin pas talè'èn. Laèn posisi bâri' sudah kami bahas, lo' èbahas polè mangkèn. Ketika darurat bâdâ dârâ keluar, sudah kami bahas neng sesi sè pertama. Amma nga' nèka biyasa sampèyan ngala' kapas, sabâ' dâr ghâlânon, è dubura, è farjing, neng dzakara. Tanpa taghin nèka kapas. Nga' nèka. Sanèka jhughân è budina to'ot ka'dinto. Nèka sonnat bherri'in kapas dâri to'ot dâri budi. Wa batini rukbataihi, dhâbuna ulama, è dâlem to'ot sè duwâ'. Nèka bherri' hanut. Bherri' napa nyamana? Bherri' cendhâna. Cendhâna. Talè'èn mon nèka malè cekka'. Lo' anapa talè'èn? Up, sè penting la bâdâ ka Ham. Ayo bherri' saka'na. Ah, pacekka' nga' nèka pas talè'èn. Termasuk sè terakhir, neng ghârighi' bân lat-sellada ghârighi' bi' padâ pang soko. Ah, bherri' ka Ham. Adâ' ghârighi'. Adâ' ghârighi'. Ah, ya turun. Ah, pas talè'èn. Dhâddhi nèka kabbhi, nèka sadhâjâ bâdâ cendhânana, kèng sè adâ' neng cendhânana. Neng mata, neng kopèng, neng èlong, neng lèsan. Tapè kan ètambelin bi' sè bânnya' sè bâdâ cendhânana. Ya turun. Ya turun, bujil kalèncèbân, bherri'in lo' anapa? Lo' anapa ya bherri'in? Tongghel neng, napa nya, neng bâng-lobângan pè-kepèan nèka. Ya turun. Ya turun. Lah, ketika marè ka'dinto, nèka pabungkos. Awal bungkos pertama, molaè dâri kacèr. Lah, jhi kanan, Kak Ham. Kacèr mayyit. Nah, lè'-alè' sadhâjâ dâri kacèr. Nèka usaha'aghin, sènga' nèka kèng conto, la, bu'-embu' nèka kèng conto. Temen ulama, nèka ketika èpelkot terro maso' dâ' bun kanan ka'dinto sakonè'. Ha, rapet dâ' bun kanan. Dâgghi' nèka kèng conto lo' dâpa'. Dhâddhi kaèn samostèna maso' dâ' ka'dinto. Maso' dâ' ka'dinto. Dâgghi' pas nèka. La, nèka dhâmpèng nyamana. Nèka dhâmpèng pamaso' ka dâlem nga' nèka lè'-alè'. Ghunana dhâmpèng malè masekken. Kancèng. Ghellâ' mangkat dâri kacèr. Pas nèka dâri kanan. Mangkèn dâri kanan polè. Èngghi nèka conto, samostèna nèka mon bisa maso' dâ' ka dâri ka'iyâna. La, sanèka mon bisa ghi. Maso' dâ' ka bun kacèrra mayyit. Dhâddhi, rambing nèka tarètan sadhâjâ. Nèka bâdâ pa' dâ' ka'dinto, Bu Raudhah, Pak Bakar. Ngartè, Kak Ham? Nèka kèng conto lo' dâpa' nèka. Buru ka'dinto kellem nga' nèka. Terros. Oke. Terros, terros kaèn bhândhâ. Dhâddhi asa'lèng, kacèr kanan, kacèr kanan, kacèr kanan. Nah, nèka. Ampon. Kalèn, ghi. Kanan, kanan. Nih, serem aja itu. Mayit, mayit. Ha, bhender, ghi. Untuk masamporna ghâmpang, karena èlmo din, pèrengngaghin. Pèrengngaghin, dhâddhi nèka lè'-alè' sadhâjâ talè subhanallah hikmat sabâ' dâri kacèr nga' nèka. Napa, Bu, para èbhu? Kan dhâggi' mayyit mèrèng kanan neng kobhurân. Sedangkan sonnadda orèng mon è kobhurân lolè bârâ-bârângnga talè. Bukka' ursut, talè ursudân, jhâ' talè patèn. Nèka mayyit lakè'. Binè', ghi. Bâdâ. Adâ' polè na'-ena'en. Adâ' polè bakso è dâlem. Ampon ka'dinto tao sè bukka'. Nèka èmodin. Nèka mayyit lakè' mandhâr lanjhâng omor kabbhi, ghi. La ilaha illallah. Dhâddhi, mayyit lakè' ka'dinto èbhuntu' model nga' ka'dinto lè'-alè' sadhâjâ. Nèka wajib kita bersama kodhu bâdâ onèng neng bhâncaran ka'dinto sè kabisa'an nerrossaghi. Èmodin nèka kita èrekam dokumentasi andi' panjhennengngan dhâggi'. Èyatorè nèka lakè' obâ dâ' binè' kaham. La, tèkèr ghâmpang, ghâmpang. Èngè'èn dhâggi' pas proses pamendheman, ghi. Insyaallah malem Sabtu para èbhu. Malem Sabtu dumalem. Nèka terakhir insyaallah. Binè', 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 bhâi. Ayo, ayo, sèra binè' biyasana sèra sampo alako anè', èyatorè. Binè', binè', ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng. Binè', binè'. Syuting aan. Latin Ham, tolong Ham. Oh, arè mayyit la ghenna' ghi, ghenna' nga' ghellâ' kan? Penola polè kan? Ah, toib. Penola polè, hei. Dari nol polè. Binè', binè'. Kala' ghâllu labun sè rèham. Sampèyan nyabâ' dhâmpèng pertama mon binè' bâ-bâbâ ka kanan ka kacèr? È kanan nga' nèka persis. Toib. Boleh. Weh, si cabut tadi. Ampon, pon, cokop. Dhâddhi, èmodin, bismillah. Mayyit binè', khusus mayyit binè', para èbhu. Mangkèn ghâllu. Pemasangan pertama nga' ghellâ' persis. Sabâ' kaadâ' è attas tèkèr malè lorat-malarat. Ponapa nyamana talè sè lèma'? Kamma talèna, Ham? Padâ lako. Sabâ' ghâllu nè bâbâna nèka malè ghâmpangan. Artè. Sabâ', sabâ'. Tolong ka Ham, tolong mon parlo ka Ham. Sabâ' lè bighi' talèna malè ghâmpang nalèn. Nèka binè' bân èmodin. Pagghun dhâmpèng pertama bâ' è kanan bâbâ, dhâmpèng maduwâ' sabâ' sè lao'an. Nganèka. Sattasan sè lao'an. Ya, rè, ya, rè, sih. Banyak, banyak mentol. Tinggal dhâmpèng apa toron dulu? Patoron, patoron. Anggep lo' nyeddhing ka bâbâ. Anggep, anggep lo' nyeddhing. Ètèrasan nèka carètana. Kurang kena. Kurang tarèk ka dâjâ. Tarèk ka dâjâ. Sè bâdâ dhâmpèng, arè malè atol lagi. Nèka sattasan bâdâ sakacèr. Èngèn lè-alè, kempuk-kempuk èmodin. Nèka bâdâ sè bun lao' bun kacèr sattasan. Sè palèng bâbâ bâdâ bun dâjâ, bâdâ bun kanan. Èngèn sabbhân nèka, nèka ampon bâdâ cendhânana, èbuburin cendhâna. Marè ka ka'dinto, nèka duwâ' rampèyan. Sè partama bân sè dâlemman. Ka'imma bi' rajina ka Amat. Mat, ayo bunot, bunot, bunot. Oh, ya, torin. Bunot, bunot, lebbân sabâna agabung. Sabâna dâjâ bâdâ. Sabâna dâjâ. Sabâna dâjâ, pocu. Ngèrèng, ngèrèng, dâri sabâna dâjâ. Malè onèng, ngèrèng, ngèrèng, sabâna dâjâ. Rohila. Ya, torin, dâgghi' bâdâ syutinganna, dâgghi' bâdâ syutinganna. Pèrengngaghin kabbhi. Dhâddhi, nga' nèka carana nyabâ', para èbhu. Rajina ka Amat nga' ka'dinto. Rajina Bang Mat nga' ka'dinto. Èmodin, jhelling, jhelling. Mayyit binè' sè bungkosan partama nèka abentuk kodhung, lambi korong, bi' sarong. Nah, ngartè. Torè ka'imma sarongan nèka. Napa sabâ' dâ'-adâ' ponèka nèka, Kè? Sarong. Sarong. Dhâddhi malè langsung dâ' bhâdhân mayyit, sarong, sabâ', satu-satu. Pengen talèk ka'dinto. Ya, atoren, ya, atoren. Kèng, kèng, ghâllu. Nèka bentuk yang kita pakai, syutingan. Dhâddhi, masya Allah, nèka bâdâ talèna. Wa illa neng kètab tan-tarètan sadhâjâ, okoran nga' nèka, nèka sedheng. Sanèka, Bu? Diperkirakan. Diperkirakan. Jenazahnya abek lebar. Ah, toyib. Dhâddhi, kondisional ponapa ca'èpon lebara, lebara mayyit. Dhâddhi jhâ' hayal sampèr pas sampèr kalabân ghântheng, ba' la, la, la. Mon neng kètab sampèrra rèng binè', ma baina surra war rukba, dâri bujel ka to'ot. Nèka tok. Ghânèka. Dhâddhi bânnè sampè' ka bâbâ la. Nèka sampèrra mayyit binè'. La marè nyabâ' duwâ', malè lo' malarat sampèyan. Nèka bentuk syutingan. Ini yang kami lakukan neng Senoman, Dhisa Bancaran. Rajin Pak Yusuf, nèka èatoren. Syutingan. Nèka lè-alè sadhâjâ, èngèn. Pèrengngaghin, pèrengngaghin. Mangkèn, mangkèn. Pak Hasim. Maju, maju kabbhi. Kayen, kayen. Didik. Alhamdulillah. Jhelling, jhelling, jhelling. Oladhin, para ibu, pèrengngaghin. Pèrengngaghin lè-alè kabbhi, pèrengngaghin panjhennengngan. Mangkèn. Mangkèn. Pèrengngaghin, èso'ona, karna kadhâng mon nyabâ', mon kalèro, ghi' malarat. Ah, ngartè? Dhâddhi, dhâmpèng marduwâ' bâdâ sattasan, dhâmpèng bâbâ bâdâ bun kanan. Dhâggi' langsung nèka kaadâ'. Sarong ampar nga' nèka. Marè sarong buwâr, tuh. Kapas mangkan. Ah, terus kami kapas ghellâ' ka Ham. Dântè', dântè', ghântung-ghântung. Kapas lorossa bengkong mayyit. Èatoren, èatoren, sè pentèng bâdâ. Bentuk nga' nèka. Èngghi. Syutingan. Wa illa èmodin, sènga' jhâ' kèng cokop ngala' anèka, dhâggi' mayyit kan èpasangè polè neng jhubâ' duwâng, neng kamalona bân. Èngghi, dubur. Dubur bân kubur èberri' sanèka. Laèn nèka la. Ah, bhender. Marè nyabâ' nga' nèka, marè nyabâ' sènjhâng, pas apana sè abâ', Bu? Rasopenna. La, èmodin, èmodin. Engkè ghâllu, engkè ghâllu, engkè ghâllu. Dhâddhi, sè èkoca' khimar, lambhi korongnga mayyit, nga' nèka, tarètan. Lerres-lerres nga' nèka, nèka sè èghâbây sampèyan nèka. Dhâddhi, subhanallah, Ibro jhâ' bong-sombong, ghi. Adâ' dhunnya noro' ka kobhurân, Pa'. Nèka sè èghibâ kita bersama, innalillahi, entar salamet, ghi. Tapè modin, para èbhu, Bu Erda, Bu Dokter, Bu Raudhah, Bu Serang ka'dinto, Mbah Mat, korongnga mayyit ka'dinto sampè' nyotobhi dâ' to'ot, ghi. Korang lanjhâng. Dhâddhi kodhu lo' èkatèla' soko ka'dinto. Dhâddhi mon nga' ka'dinto palanjhângan mon ngabâi, naudzubillah, mon tara adâ' orèng matè polè, ghi. Hah? Pokok sampè' ka soko atotop. Ah, nga' nèka. Nèka sè ka khimar, sampè' dâ' ka rijlaiha, dhâbuna ulama, dhi ka'dinto. Nah, wa illa, potongan bhender, bhender potongan nèka. Bâdâ sabâgiyân tempat, èmodin, sabâgiyân tempat èjhâi' pèngghirra. Èngghi lo' anapa, lo' anapa. Kè neng kètab makè lo' jhâi' lo' anapa, Bah? Ah, ta' osa, ta' osa. Neng kètab bâdâ jhâi'ân, ghi. Nga' nèka sè bhender, nga' nèka, nga' nèka. Kèng nèka palanjhângan mon ngabâi polè. Palanjhângan sampè' dâ' ka bânnè to'ot, ka soko. Atotop sampè' dâ' ka iyâ. Amma sènjhâng lerres è antarana bujel bân to'ot. Katakan ghân to'ot, nah. Berarti ka'dinto berarti neng bâbâna sarong. Èngghi, ka'dinto. Ah, lerres nèka. Nèka mon kalèro ghi' posang samasang, ghi. Ah, nga' nèka. Saatessa ènto' nè. Thayyib. Mangkèn jilbab ka'imma, Bu? Ah, èyator jilbab nga' nèka. Lerres, lerres, lerres. Dan badan, penting jilbab. Jilbab kodhungnga ghellâ' non totop rambut. Bân èmodin, nèka sabâ' ènto', pon. Sabâ' ènto'. Lerres, lerres nèka. Kèng kaulâ nèka palanjhângan ènto', ghi. Malè cè' ngebbhâs dâ' ka sè è kètab, tuh. Pas èmodin para èbhu, bâdâ sabâgiyân beredar kèyaè èkotanga. Ta' osa. Kèyaè èsèmpagâ. Ta' osa, ghi, ta' osa sèmpa. Ta' osa, ghellâ' non napa kacalana dâlem, ta' osa. Mangkèn, mangkèn, mangkèn ghâllu, mangkèn ghâllu. Mangkèn. Mangkèn, mangkèn, auladin. Pèrengngaghin para èbhu, torè jhâ' buwèm-buwèn. Jhâ' buwèm-buwèn. Bâdâ sabâgiyân tempat ka'dinto, mayyit binè' ègincuin. Èbeddhâ'in. Èsiduin. Nèka kalakowan apa nèka? Pèrengngaghin tako' takerjhât sènga' bâdâ lawan ka'dinto. Memang, pèrengngaghin, pèrengngaghin. Kanjeng Nabi ma'nana hadis nèka. Bâdâ hadis, carèta'aghin. Pèrengngaghin para èbhu. Pèrengngaghin. Sabâgiyân hadis dhâbuwâghin, "Isna'u bi janaizikum kama tasna'una bi arosikum, bi aroisikum." Nèka lafal hadis. "Isna'u bi mautakum kama tasna'una bi aroisikum." Nèka ma'nana lafal hadis. Ca' Madhurâna sènga' yâ, mayyitta kakè lakonè tongghâlla kakè alako dâ' mantan-mantanna kakè. Nèka bi' ulama, ulama ghi' lo' nyarèn rèng awam la aprediksi kaadâ'. Dâro mantan si Duin, si Duin kèya kèna. Dâro mantan menyet, aghâlâ non, beddheng-beddheng kèya, gincuin-gincuin kèya, adâ' apontang mayyit, tarètan. Nèka hadis, sanajjhân riwayataghi pambareng para ulama, tapè artèna, pèrengngaghi para èbhu nèka. Artèna hadis ka'dinto, tako' sampèyan mèreng, onjhâ' gincu ollè, rowa ca'na hadis, "Isna'u kama tasna'una bi aroisikum." Nèka èmodin torè jhâ' ma'naè dhibi', kembalilah dâ' nassa para ulama. Bi' ulama bâkowa artèna, mantan soro pabersè, nèka ma'nana. Mantan soro pabersè, soro nèka, sanèka jhughân mayyit pabersè. Mayyit mantan ghellâ' èbeddhâ'in ro'omin, mayyit jhughân ro'omin. Tapè om-ro'omma mayyit bânnè sidu. Napa? Cendhâna. Cendhâna, bukol, bânnè pas mènnya' bos, mènnya' mantan la, la. Sènga' ngartè. Dhâddhi paghânthengngaghi naladhin mayyit, tongghâl ghellâ' èka parapèyaghi para èbhu, mangkèn sampon ka'dinto, kèma mayyit binè' akaham. Èyatorè, èyatorè, sabâ' ghâllu. Nèka kaulâ bherri'aghi kapas polè è adâ', ghi. Panèngal para èbhu. Èyatorè, èyatorè. Panjhennengngan sè ngalakonè. Èyatorè, pamaso'. Èyatorè. Nèka dhimèn, kapas, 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 pas totobin kapas bâri' cendhâna. Bâri' nèka, nèka bâri' tèmor ponan. Lè' bâbâna to'ot, neng soko, pas neng tanang, bâri' kabbhi. Èyatorè, neng, èyatorè, neng kamalon pas. Hayalaghi bâdâ è dâlem. Ha, ngartè. Anardo. Gerigi. Èyatorè, gerigi parèngè. Èyatorè, Bu, ghi, gerigi. Sènga' gerigi panyellet nga' ghellâ', neng lat-sellet ghi gerigi para èbhu. Pas èmot, la, èyatorè talèna ka'dinto, èyatorè nèka lènjâ bâri'in. È bâbâna to'ot, amayatta sè ta' osa, ghi. Tinggal cokop di bâbâ. Di bâbâ bâin. Batini rukbataihi, dhâbuna ulama, dâlemma to'ot duwâ'. Sampèrra, napa cara masèng? Subhanallah. Kèma talèn nèka, Bu Raudhah. Tètènan, kanan, kanan, tako' cèttengngan. Enga' nèka di sabancaran. Alhamdulillah. Sènga' la, ta' osa bâri' ponapa polè, cokop nga' ka'dinto. Èyatorè, talèn nga', la ilaha illallah. Nèka abâ' lanjhâng, wa illa ghân to'ot, aan, arè to'otta mayyit dinna', arè kèng lanjhâng, kèng conto ka'dinto. Nèka ghân to'ot, ghân to'ot. Ama nèka kèng conto jhughân, dhâggi' ka bâbâ nèka sampè' ghân soko. Ghân soko. Marè nga' ka'dinto, jilbabba ka'dimma, Bu? Èyatorè. Subhanallah. Tapè atotop, Bu, kan dhâggi'? Èngghi. Atotop rapi, ajilbaban. Nèka kèng nanang rajâ kè tasat. Dhâddhi jilbab lo' buwâ' nèka. Wa illa nèka mon jhâ' sakènga samporna artèna ghellâ' non. Atotop. Atotop nga' sampèyan nèka, atotop nga' kodhung nèka. Bisa jhughân ka'dinto, Kèyaè, ponapa èlipat ka'dinto pas padâ nglobâng. Èyatorè, èyatorè. Dhâddhi bisa nyerret ka'dinto. Èyatorè, èyatorè. Walhasil, terro ajilbabhâ, dâdâ. Biasaèpon atotop. Atotop nga' nèka rapi, alhamdulillah. La pon, torè, bismillah. Sè kacèr kaadâ', mas kanan kaadâ', mon binè' nèka? Kanan, terros atorè. Karena nèka dhâmpèng mereka ènto' pertama. La nèka usaha'aghin, èngghi salèngkèng pas nandhâng cè' rajâna nèka. Èngghi. Nèka maso' dâ' ka'iyâ, ghi. Èngghi. Rapet, pas terros dhâmpèng nga' nèka. Rapi, bâdâlem. Bâdâlem, ngartè. Pas ka'nèko, pas ka'dinto. Kèng on-laonan mon modhuna kèng conto gitu, papa kerapat nak nih. Anu, ka'dinto bânnya' sè no. Ya, terus alhamdulillah. Nèka, nèka bâbâ. Nèka to'ot. Talè kabbhi. Sabâ' dikacèr talèna bân talè orsot sènga' lè. Talè orsot malèlo' malarat sè mendem neng kobhurân tan-tarètan sadhâjâ. Pon. Tan-tarètan sadhâjâ nèka abhuntu' mayyit, ghân ka'dinto para bapa', para èbhu.